Ай-хай тус-танӑшсем хӑна-вӗрле, куҫӑрсенче вылять, шевле вылять, сӑнӑрсенче хӗвел тӗрӗ тӗрлет, чунӑрсенче сӳнми телей тулать. Аван хисеплӗ ентешсемпе йӑхташсем! Чӑваш Ен наци телевидени эфирӗнче ырӑ кӑмӑлпа саламсен кӑларӑмӗ. Ку эрнере тӗпеле ҫитнӗ саламсем патне куҫар. Ҫут тӗнчере чи хаклӑ ҫыннӑмӑра, ытарайми мӑшӑрӑма, юратнӑ аннене, ырӑ кӑмӑллӑ кукамая, Комсомольски районӗнчи Тури Тимӗрчкасси ялӗнче пурӑнакан Федосия Яковлевна Земсковӑна, Никифоровӑна августӑн улттӑмӗшӗнче 70 ҫулхи юбилейпе чун-чӗререн тухакан чи ҫепӗҫ те ӑшӑ сӑмахсемпе саламлатпӑр. Анне нумай ҫул колхозра вӑй хурса тивӗҫлӗ канӑва тухнӑ. Ӗҫ ветеран ята илнӗ. Юратнӑ мӑшӑрӗпе Леонид Васильевич Земсковпа пилӗк ача ҫуратса ӳстернӗ. Вӗсем пурте ҫирӗп ҫемье чӑмӑртанӑ. Кӑрлач уйӑхӗн ҫиччӗмӗшӗнче аттепе анне пӗрлешнӗренпе 50 ҫул ҫитнине те палӑртса хӑварас килет. Ылтӑн туйпа ҫывӑх та юратнӑ ҫыннӑмӑрсене саламлатпӑр. Эпир Федосия Яковлевнӑна юман пек ҫирӗп сывлӑх, иксӗлми вӑй-хал, пархатарлӑ кун-ҫул сунатпӑр. Мӑшӑрӑм, аннеҫӗм, эсӗ пури чи пысӑк пуянлӑх. Санӑн сӑн-питӳ ялан савӑнӑҫпа ҫиҫтӗр. Ҫӗр ҫинче мӗнпур таси, ырри, лайӑххи, телей кӳрекенни пӗр ҫулпа ҫӳрет-ҫӗр. Малашнехи пурнӑҫ ҫулӗ таса та такӑр пултӑр. Ҫав ҫул ҫинче санпа юнашар юратнӑ мӑшӑру Леонид Васильевич Земсков, ытарайми ачусемпе мӑнукусем, тӑванусем пулччӑр. Эпир сана питӗ хытӑ юрататпӑр. Юратнӑ ҫыннӑмӑр эс пирӗн. Санран хакли ҫук ҫӗр ҫинче. Турри нумай ҫул патӑр сывлӑх, санпа кӑна кун-ҫул хитре. Саламлаканӗсем мӑшӑрӗ, хӗрӗсем, кӗрӳшӗсем, мӑнукӗсем, виҫӗ кӗҫӗн мӑнукӗ, тӑванӗсем. Анне чи ҫывӑх ҫын ҫак ҫӗр ҫинче. Ӑна пула ҫут тӗнчене килетпӗр. Ача чух сиктерет ҫӗр ҫинче. Унран сӗнӳ ачаш сӑмах кӗтетпӗр. Юрататӑп эп сана, аннеҫӗм. Пурӑн юнашар пире савӑнтарса. Сывлӑх эп сунап сана, аннеҫӗм. Кун-ҫулу сан пултӑрччӗ ялан ӑнса. Юрататӑп эп сана, аннеҫӗм. Пурӑн юнашар пире савӑнтарса. Сывлӑх эп сунап сана, аннеҫӗм. Кун-ҫулу сан пултӑрччӗ ялан ӑнса. Анне ытамӗ ырӑ чи ӑшши, Юратӑвне кашни самант туятпӑр. Хӑратаймасть ӑна сивӗ ҫил ташши. Анне ырлӑхӗпе куллен пуятпӑр. Юрататӑп эп сана, аннеҫӗм. Пурӑн юнашар пире савӑнтарса. Сывлӑх эп сунап сана, аннеҫӗм. Куҫу пулсан пултӑрччӗ ялан ӑнса. Юрататӑп эп сана, аннеҫӗм. Пурӑн юнашар пире савӑнтарса. Сывлӑх эп сунап сана, аннеҫӗм. Куҫу пулсан пултӑрччӗ ялан ӑнса. Вӑл ҫупӑрлать пире ӑнланупа. Анне ҫутатакан ҫулпа утатпӑр. Анне кӗтет ялан ҫут тунсӑхпа. Анне сана курма киле васкатпӑр. Юрататӑп эп сана, аннеҫӗм. Пурӑн юнашар пире савӑнтарса. Сывлӑх эп сунап сана. Вӗрентнӗшӗн тав сана. Эс пуш хирти ҫӑлкуҫ, эс ҫутӑ ҫӑлтӑр. Асрах упратпӑр пиллӗ сӑмахна. Сан пурнӑҫра телейлӗ кун ҫеҫ пултӑр. Ман аннеҫӗм, пурӑн юнашар пире савӑнтарса. Сывлӑх эп сунап сана, аннеҫӗм, кун-ҫулу сан пултӑрччӗ ялан ӑнса. Юрататӑп эп сана, аннеҫӗм, пурӑн юнашар пире савӑнтарса. Сывлӑх эп сунап сана, аннеҫӗм, кун-ҫулу сан пултӑрччӗ ялан ӑнса. Эпир паян сумлӑ ҫуралнӑ кунсемпе Валентина Феофановнӑна, унӑн июлӗн иккӗмӗшӗнче 75 ҫулхи, Мария Феофановнӑна, унӑн июлӗн 22-мӗшӗнче 65 ҫулхи, Тамара Феофановнӑна вӑл августӑн виҫҫӗмӗшӗнче 80 ҫулхи юбилейсемпе саламлатпӑр. Вӗсем пурте Елчӗк районӗнчи Яманчӳре ялӗнче ҫуралса ӳснӗ. Пирӗн ҫемье пысӑк, эпир туслӑ пурӑнатпӑр. Йывӑр вӑхӑтра та, савӑнӑҫра та пӗр-пӗрне пулӑшса пыратпӑр. Хаклӑ юбилярсене чиререн ҫирӗп сывлӑхпа иксӗлми телей сунатпӑр. Валентина, Мария, Тамара та ӑшӑ кӑмӑллӑ, пуян чун-чӗреллӗ, ӗҫчен те тарават кил хуҫисем. Ҫак сумлӑ юбилейсемпе, паллӑ кунпа чун-чӗререн ӑшшӑн саламлатпӑр. Малашнехи пурнӑҫра та ҫирӗп сывлӑх, вӑй-хал сунатпӑр. Ырӑ пурнӑҫ ҫӑлтӑрӗ йӑлтӑр-йӑлтӑр ҫиҫтӗр умӑрта. Умри ҫула ырӑ тӗллев ҫутаттӑр. Ҫывӑх ҫынсенчен те курӑр пархатар. Эсир пирӗншӗн шанчӑк тӗрек, пирӗн те сирӗншӗн кирек хӑш вӑхӑтра та пулӑшу пулас килет. Малашне те хушӑмӑрта тӑванлӑх туйӑмӗ вӑйланса ҫирӗпленсе пытӑр. Йывӑрлӑхсене ҫирӗппӗн чӑтса ирттермелле пултӑр. Малашне вара ырӑпа кӑна пурӑнасчӗ. Тавах сире пуриншӗн те. Чунри ӑшӑ туйӑма сӑмахпа пӗлтерме май ҫук. Эпир сире юрататпӑр, сире хисеплесе илемлӗ юрӑ парнелетпӗр. Тунсӑхлану ҫатап тӑван киле алӑкне, Васкаса тухатӑн чуна ҫывӑх алӑкумне. Ытама илетӗп эп сана, анне, Сан пек каласа хӑйӗн ачине. Куҫусем шывланнӑ, эс чунпа туян, Сан патра хӑналӑх эп каллех паян. Эп кайнӑ чух анне, ан сул эс алӑна, Ытла инҫе ӑсатнӑн курӑнать. Эп кайнӑ чух ан хуп эс алӑкна, Часах ан кил, теенӗн туйӑнать. Аннер, анне, килен анне, Пӗрмай шутлатӑп сан ҫинчен. Ачаш кулшӑн сассу тухма пӗлмеҫҫӗ чӗремрен. Эп нумай лараймап тӑван киле тамӗнче, Эп каллех суранлап санӑн ҫепӗҫ чӗрене. Ҫул-йӗрӗ пит вӑрӑм, аслӑ-ҫке тӗнче. Тухса кайрӑм та пулаймӑп килӗнте. Ан хурлан-ха уншӑн, ан та куҫҫульна. Каҫарсамччӗ хӑвӑн савнӑ ачуна. Эп кайнӑ чух анне, ан сул эс ална. Ытла инҫе ӑсатнӑн курӑнать. Эп кайнӑ чух ан хуп эс алӑкна. Часах ан. шӑнкӑрав сассу тухма пӗлмеҫҫӗ чӗремрен. Асӑмран каймаҫҫӗ эс каланӑ сӑмахсем. Пурнӑҫӑмӑр ҫулне тупса пачӗ-ҫке вӗсем. Иртрӗ-ҫке ачалӑх, юлтӑн пӗр пӗччен. Мӗншӗн урӑхла шӑпа сана пӳрмен? Эс пурнӑҫ панишӗн, ах, мӗн-ма анне, Ачусем таймастпӑр пуҫӑмӑрсене. Эп кайнӑ чух анне, ан сул эс ӑна, Ытла инҫе ӑсатнӑн курӑнать. Эп кайнӑ чух ан хупес алӑкна, Часах ан кил, теенӗн туйӑнать. Ан йӗр, анне, килен, анне, пӗрмай шутлатӑп сан ҫинчен. Ачаш куллу шӑнкӑрав сассу тухма пӗлмеҫҫӗ чӗремрен. Кайнӑ чух анне ан сул эс ална, Кайнӑ чух анне ан сул эс ална, Кайнӑ чух анне ан сул эс ална. Чунри ӑшӑлӑха шеллемесӗр Патӑрьел тӑрӑхне Ҫӗнӗ Ахпӳрт ялне васкатпӑр. Ҫак кунсенче ҫурла уйӑхӗн тӑваттӑмӗшӗнче пирӗн юратнӑ та хаклӑ мӑшӑр, атте, шӑллӑм, йысна тӑванӑмӑр Иван Витальевич Хурамаев 50 ҫулхи юбилей кунне кӗтсе илчӗ. Ҫак телейлӗ уявпа хисеп туса ӑшшӑн саламлатпӑр. Ҫуркуннехи пекех ҫӗкленӳллӗ кӑмӑл-туйӑм, чӑваш чуманӗ пек ҫирӗп сывлӑх, анлӑ Атӑл шывӗ пек иксӗлми телей, вӑрӑм кун-ҫул ытам тулли савӑнӑҫ сунатпӑр. Пилӗк ҫултах ашшӗсӗр тӑрса юлнӑ пирӗн юбиляр. Улттӑмӗш класра амӑшне пулӑшас тӗллевпе комбайнпа ӗҫлеме пуҫланӑ. Сакӑр ҫул вӗренмелли шкула пӗтернӗ хыҫҫӑн Патӑрьелӗнчи училищӗре вӗреннӗ. 1991 ҫулта водитель правине илсен салтака кайнӑ. Икӗ ҫул КАМАЗ водителӗ пулнӑ. Ҫартан таврӑнсан Патӑрьелӗнчи ӗҫе вырнаҫнӑ. 1993 ҫултанпа Патӑрьелӗнчи РОВДра ӗҫленӗ. 2009, 2011 ҫулсенче оперативлӑ дежурнӑй пулӑшу ҫинче тӑрӑшнӑ. 2011 ҫулта тивӗҫлӗ канӑва тухнӑ. Мӑшӑрӗпе Наталийӑпа вӗсем яланах пӗр-пӗрне ӑнланса, хисеплесе, савӑнӑҫ телее ҫурмаран пайласа пӗр юрра юрласа пурӑнаҫҫӗ. Хӗрпе ывӑл кун ҫути кӑтартрӗҫ. Халӗ амӑшӗпе тӗп килте пурӑнаҫҫӗ. Иван Витальевичӑн алли-ури питӗ ӑста. Вӑл пӗр ӗҫрен те пӑрӑнмасть, платник ӗҫне те лайӑх пӗлет. Паян вара эпир ӑна паллӑ кун ячӗпе чун-чӗререн саламлатпӑр. Мӑшӑрун ӑшшине туйса, ачусен савӑнӑҫӗпе киленсе ҫӗр ҫула ҫитиччен пурӑнма Турӑ пиллетӗр. Эпир сана чӗререн хисеплетпӗр, ыр сунатпӑр, ыталатпӑр, малашне те паянхи пек тарават та вашават юлма ыйтатпӑр. Утӑмсерен ырлӑх, пусӑмсерен пурлӑх сунатпӑр. Чи кирли вара чунри лӑпкӑлӑхпа канлӗх, ҫирӗп сывлӑх, ҫемьере килӗшӳ, ҫакӑ йӑлтах телей кӳрсе тӑтӑр. Саламлаканӗсем амӑшӗ, мӑшӑрӗ, хӗрӗпе ывӑлӗ, аппӑшӗсем, тетӗшӗсем, ҫывӑх тӑванӗсем, Рогинсем, Лампасовсем, Миловсем, Рубцовсем, Яковлевсем. Сӗтел ҫие ҫаврака, хӗвел пичӗ ҫаврака, вӑхӑт иртнӗҫем ай юрлас килет. Ир килет те каҫ килет, мана савни ҫумрах ҫӳрет, чунӑм кӳ. кӗтнерен. Ай, юрла чӗре, ай, юрлами юрине, ай, ташлами ташшине, чунӑм кӗтнерен. Сана кӗтнерен. Ҫӳлти ҫӑлтӑр пит хитре, Сана сану ман чӗрере. Каҫ пулсассӑнах Тунсӑх ман чунра. Ай, юрани, Марине, ай, ташлами ташшине, чунӑм кӳтнерен. Сана кӗтнерен. Ай, юрани, Марине, ай, ташлами ташшине, чунӑм кӗтнерен. Сана кӗтнерен. Ай, юрани, Марине, ай, ташлами ташшине, чунӑм кӗтнерен. Сана кӗтнерен. Чунӑм кӗтнерен. Сана кӗтнерен. Паянхи илемлӗ те савӑк кун Комсомольски районӗнчи Йӑлмахва ялӗнче пурӑнакан Черновсен туслӑ ҫемйине ӑшӑ та ҫепӗҫ сӑмахсемпе саламлама васкатпӑр. Александр Иванович тата Татьяна Александровна пӗр-пӗрне савса, юратса, хисеплесе, пӗр-пӗрин хулпуҫне туйса 30 ҫул ӗнтӗ пӗрле пурӑнаҫҫӗ. Паян та туй кунӗнчи пекех вӗсем пӗр-пӗрин ҫине ӑшшӑн пӑхаҫҫӗ, пӗр сӑмахранах ӑнланаҫҫӗ. Телейлӗ мӑшӑр икӗ ывӑла кун ҫути парнеленӗ, ҫитӗнтернӗ, тивӗҫлӗ пӗлӳ парса пурнӑҫ ҫулӗ ҫине тӑратнӑ, хӑйсен вырӑнне тупма пулӑшнӑ. Аслӑ ывӑлӗ ҫемье ҫавӑрма та ӗлкӗрнӗ. Тӑван яла яланах хаваспа килсе ҫӳреҫҫӗ вӗсем. Чечекпе хӗр пӗрчи мӑнук сасси килте янрасассӑн пирӗн ҫывӑх ҫынсем савӑнса тӑраҫҫӗ. Юратнӑ ывӑлсене хаклӑ ҫыннӑмӑрсем пулӑшсах тӑраҫҫӗ, вӗсемпе йӑпанаҫҫӗ. Татьяна Александровна чылай ҫул Кайнлӑк ял тӑрӑхӗн администрацийӗнче тӗп специалист пулса вӑй хунӑ. Александр Иванович строительство енӗпе тӑрӑшать. Ачисене те мӗн пӗчӗкрен ӗҫе хӑнӑхтарса ӳстернӗ. Хаклӑ ҫыннӑмӑрсем, юратнӑ аттепе анне, Эсир пирӗншӗн ырӑ тӗслӗх. Чун-чӗререн эпир сире тав тӑватпӑр. Эсир пирӗн пурнӑҫ тӗрекӗ, вӑй-хӑват ҫӑлкуҫӗ. Пире хӑвӑр пек тӳрӗ чунлӑ, ӗҫчен, мал ӗмӗтлӗ пулма вӗрентнӗшӗн, вӑй-хӑват ӑс-тӑн парса пурнӑҫ ҫине ҫирӗп тӑма пулӑшнӑшӑн, телейлӗ ачалӑх парненӗшӗн сире чунтан тав сӑмах калатпӑр. Сире уявпа чун-чӗререн саламласа пурнӑҫра чи ыррине, лайӑххине сунатпӑр. Пурнӑҫӑн анлӑ сукмакӗпе утнӑ май йывӑрлӑхсене ҫӗнтерсе утӑмлама вӑй-хал хушӑнсах пытӑр. Ҫемьере яланах паянхи пекех килӗшӳ, ӑнлану, ӑшӑлӑх, ҫепӗҫлӗх, юрату, чунра вара лӑпкӑлӑх, канӑҫлӑх хуҫаланччӑр. Чунтан сире ҫирӗп сывлӑх, куҫ тулли телей, тус-тӑвансемпе шӑкӑлтатса пурӑнма ҫутӑ ӑраскал сунатпӑр. Саламлаканӗсем икӗ ывӑлӗ, кинӗ, мӑнукӗ Ульяна, хӑтипе тӑхлачи, мӗнпур ҫывӑх тӑванӗсем. Итен лар. лартнӑ шурӑ лили, парнелерӗ юрату, куҫран куҫ пӑхса телейӗн, пурӑнар ялан тату. Куҫусем вут-хӗм сапатчӗҫ, чӗрене тыткӑнласа. Шӑпчӑксем хитре юрлатчӗҫ, юрату телей сунса. Кашни каҫ сана кӗтеттӗм, тухса вӑйӑ картине. Утсӑмӑр чупса ҫӳреттӗм, шӑвараттӑм лилине. Утсӑмӑр чупса ҫӳреттӗм, шӑвараттӑм лилине. Иккен лартнӑ шурӑ лили, парнелерӗ юрату, куҫран куҫ пӑхса телейли. Пурӑнар ялан тату, иккен лартнӑ шурӑ лили, парнелерӗ юрату, куҫран куҫ пӑхса телейли. Пурӑнар ялан тату. Ҫутӑ уя ҫут хӗвеле савӑнса юрла чӗре. Шур чечекшӗн хӗпӗртере, ялан лартӑр ҫеҫкере. Ик ҫуна сарса ямашкӑн шанчӑк патӑн пурнӑҫра. Ӗмӗрех пӗрле пулмашкӑн пултӑр такӑр ҫул умра. Ӗмӗрех пӗрле пулмашкӑн пултӑр такӑр ҫул умра. Иккен лартнӑ шурӑ лили, парнелерӗ юрату, куҫран куҫ пӑхса телейлӗн пурӑнар ялан тату. Иккен лартнӑ шурӑ лили, парнелерӗ юрату, куҫран куҫ пӑхса телейлӗн пурӑнар ялан тату. Куҫран куҫ пӑхса телейлӗн пурӑнар ялан тату. Ҫӳлте ҫутӑ ҫӑлтӑрсем ӗмӗр-ӗмӗр сӳнес ҫук, кӑларӑмри сӑмахсем ӗмӗр асран тухас ҫук. Вӑхӑтра каланӑ ӑшӑ сӑмах хӑш чухне пурнӑҫа улӑштарма, чуна ҫунма пултарать. Ҫакна асра тытса юратнӑ та хаклӑ ҫынсене ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм урлӑ саламласамӑр. Палӑртнӑ кун ҫын икерне маларах ҫырусене Чӑваш Ен наци радиокомпанине ҫитерсемӗр. Саламсене сакӑр сакӑр ҫӗр икҫӗр пӗрре 10 70 номерпе те йышӑнатпӑр. Тепӗр кӑларӑмччен сыв пулашатпӑр, сывлӑхпа пурӑнӑр.